Ya bo sa pakiko nos ta kinan? Nos a papia kaba di mayoria di e meetingnan ke kone. Dos aña ku Aruba Softball ta wòrdu pará dor di pandemia. Awe nos a sinta kaba un biaha ku e miembronan, nos a pone un reunion e den e promé miembro a bai ku nan a nombra mi komo president. E awe nos ta hasi manera un open, nos ta hasi manera un open kampeonato pa dis bin bèk ku e atmosfera di softball den otro. Tur eseinan antobra ya nos tin sinku den A klas e por bira te shete. I nos tin seis ariba den dòbel A ku nan ta bai kohe un number, pasobra nos no tin e kampionato ègt awor, ora ku kampionato mes tin ku bai, e ora nos ta invitá prensa henter tuene pa bin e kampionato. Awor nos ta hasi open, nan kohe nan number, nan ta wak ken ku ken ta bin ku otro, anto pa kohe bèk e smak, anto e ora nos por kuminsá dos siman promé nos por anunsiá bèk, anto e ora ki di nos kampionato Nos tin tendeu aki na te juli. Juli nos ta bai kusa ku e kampionato mes manera mester ta. Fast pitch manera nos ta bond no ta tin yu wega dus ke koning pero nos ta tin teamnan di manera aña pasa nos ta tin teamnan di Merka di damas a bin tog den e pandemia nos por a train ku nan aina. E kabayeros nan si no ta tin nada pero mayoria di kabayeros nan ta hunga weganan di bush league dus nan a keda den e atmosfera si di deporte pero den bush league Ku tambe e aña kinana el a ègt start bèk ku tin basta wega tur wikènt alrededor di Aruba pa nan por sigui moveshon ku kone perdé fèst p'e chinada. Pa hòmber no. Pero pa muchu muhénan sí nos a por hasi aña pasá algu leuk ena tres siman nos a tinele ku gruponan di Merka di college nan a bini interkambiá dus nos por a mantené ainda e smak di softball den e kurpanan kinan ku no ta duna tur ora, pero ya, nos ta bai p'e, nos ta bai p'e. Definitivamente mi no por keda hali fecha. Nos a hali la basta kaba. Ok, 23. E ta bira ora pos chikito. Nos bai hunga dos wega. A klas uno, double A despues. Nos ta bai hasi wak e open, nos ta bai hasi un rond, dus nan tur ta bai kompetí kontra otro. Ora nan kla, e ora nos mes tin tur e listanan mes kla, anto nos por bisa awor kinan nos por kuminsá ku nos kampionato ofisial i dedik'é na un par di persona ku ta wòrdu nombrá kinan na Aruba. Asina ta bai ta, dus esei ta bai keda mas, nos lo bisa avisá prensa ki dia ta bai ta i ponele algu leuk tambe pa trese e ambiente bèk den fast pitch. Nos tin slow pitch pero fast pitch tin ku bin bèk. Te wakinanan nos lo bai hasi na Pos Chikito. Ya bo sa kaba tin veldnan ku nos ta bezig wardando. Nos a tin ègt Kudawecha, pero Kudawecha tin un par di problema ainda. Nos tin Flatstone, nan tin problema ku e lus, mi di ku papia ku meneer Tico ainda over dje. I tambe nos tene na Dragonhead Balashi, tambe nan ta bahando e lusnan. Te wakinan nos tene na Pos Chikito. Pos Chikito ta duna nos oferta pa nos por hasi el tambe riba nan ku e veld ta kla pa nos. Nan ta haña nos riba Facebook, sigur ku si. Nos ta pone Maria Diacona riba Facebook. Kiko ta bai tin schedule lo sali riba Facebook. So wak nan mi ta wak mayoria di mi miembronan yega. Bo na saka e number, anto pa duna mi lista ku nan por tin te wak na tentativamente, te ora e kampionato ofisial mes kuminsá.